Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí uggwá onorár bái aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 27 tarík, 6 mac, 2025. Aijja kessú engilla Israel ottu ar engilla Iranor dormiyanor modde din bodin lagatar modde larái gorí aiyédde yínor babute ar engilla zin niki NUG torfóttun engilla duniyai loi miliyóre Bormar hókumotóre engilla Arkanottún neli zaibólla buliyóre, hókumot goittó nodibólla buliyóre, muúmikká engilla NUG torfóttun kucíc gorí zaibólla buliyóre, duniyai loi mili ham gorí zaibólla wadanama goijjé dé yínor babute, ar yar baade engilla Pakistanor dormiyanor modde dó ar engilla Kataror Prime Minister loi tará duní decór dormiyanor modde Israelor babute dó ar engilla Bormar laráir babute hotábattára mocora goijjé dé yínor babute yó hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modde ziín niki engilla Israel ottu ar engilla Iranor modde dormiyanor modde beca diyar engilla Israele hamla goijjé. Ar yar baade ziín niki engilla Israele engilla dhoóñr dhoóñr nuclear banade engilla kessú cóor ókkol zaga ókkolor modde beca diyar engilla air strike ókkol ziín niki Israele maijjé dé asé. Engilla beca beci engilla Iranor torfóttun kessú hóti óileyo beca diyar engilla Iranor torfóttu yó Israeloré mariyóre zuab di giyé dé yíanor modde beca beci Israelor torfóttu yó beca beci engilla Iranottú engilla tin borat gorí ek borat óile engilla Israelottú só borat foijjonto luksan óiye dé yíanoré Israelor midiyar torfóttun leikké dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki engilla nuclear ókkol engilla Israelor modde beca diyar Irane maribólla buliyóre, ar engilla goto háliya beca diyar nuclear ze maribólla buli ze nuclear ba buwáiye ibár modde engilla kessú engilla ar ítararé beca diyar air strike loiyóre ziín niki dhoóñr mizail loi maijjé dé yíanor modde beca diyar hóti ónor zoriya engilla Israelor modde Irane nuclear no mare dé yíanoré yó sáf gorí zanai diya giyé. Ar engilla ítara hoódde añára beca diyar engilla mizail loiyóre ar engilla uottú air strike loiyóre ziín niki hamla ókkol gorídde asé, yínor modde añára hár ekkán fottí ekkán zagar modde kamiyab ói aiyí dé yíanolla buli añáráttu nuclear Israelor modde mara no forer buli hoiyóre yó ítarar torfóttun leikké dé yíanoré sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki ítara beca diyar Israele engilla Iranor laráire bon goríbolla buliyóre, Israele engilla Iranoré ar beca diyar tará loiyóre cylinder bonibólla buliyóre muúmikká toiyari lodde yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade aziya engilla kessú beca diyar Irane engilla tinnúa ziín niki mizail maijjé entú duwá foijjonto zaga modde foijjé, ar uggwá asé engilla thíki no fare dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar ziín niki engilla duwá, ziín niki mizail maijjé, yínor modde beca beci cóor ókkol, manúic ókkol beci beci, ar ziín niki Yahudi ókkol asé, iín beca diyar mora giyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade engilla Israele ar beca diyar engilla Iranor modde yó hamla gorédde, ér bútore kessú Iranor kessú engilla zaga ókkolor modde foriyóre kessú kessú manúic ókkol hóti óiye dé yó dahá giyé. Ar engilla beca diyar ziín niki engilla Irane ar engilla Israelor modde sáf gorí Iranor ziín niki engilla manúic ókkol asé, Amerikanor manúic ókkol asé, yínoré Israelor torfóttun sáf gorí neli zaibólla buliyóre Iranor torfóttun leikké dé yíano sáf gorí zanai giyé. Ar engilla muúmikká Amerikanor modde Israelor ziín niki Yahudi ól asé, iíne zodi engilla decór yíanottú neli no zargói dói tákile, añára beca diyar engilla Israelor modde hamla muúmikká añára larái no tíya garaiyum buli hoiyóre, engilla Irane ziín niki Israelor president Netanyahu zibá asé, ibáre zuab diyé dé yíanoré sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki engilla Pakistan ottu ar engilla Kataror dormiyanor modde beca diyar engilla tará duní decór dormiyanor modde Bormar ziín niki genocide táiye dé koum ínoré ar engilla ziín niki Folostinor ottu Gazar modde ze Israelor ziín niki Yahudi ókkole ze zulum genocide ókkol goijjé dé asé, ínoré engilla zoldittú zoldi engilla kes ínoré bodolar modde hámaha engilla Rohingyar hók Rohingyattu fai za foribó. Ar yar baade ziín niki Israelor de ziín niki Gazat de Folostin mane zedún manúic ókkol zaga hóti goijjé, iín beggún Israelor torfottún di za foribó buli tará duní decór dormiyanor modde mocora goijjé dé engilla zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Arkanor bútore Mog bagi ziín asé, Itarar torfóttun becadiyar Ruáingaré 2024 lóti wafes Bangladecór mazé aró matta lakór uore foijjonto íngila rifuzi bonaiyé. Aró yar bade ziín niki íngila becadiyar íngila zibá Kataror Prime Minister asé, ibár torfóttun íngila yiánoré kiliyar goijjé dé duniyaittú miliyóre Bormar mamela yiánoré diyan dóriyoré joldittú joldi hár gorón nam becá-becí biyotor. Kiyólla hoilé Ruáinga Musolman Bangladecór mazé tákiyoré becá-becí manúic hóti oddó mora zargói dé yíanollá. Tará íngila nize ekkaná gorí ekka zagar modé ar íngila cóñço cóñço zaga ókkolor modé taráttu zindigi hára foredde yíanollá bóliyoré becadiyar tarár torfóttun din bodin hóti ókkol ódde yíanollá bóliyoré duniyaittú joldittú joldi Arkanor bútore Mog bagiré íngila sabsidi diyoré íngila Ruáingaré wafes decót defoçón nam becá-becí biyotor. Ar yar bade ziín niki íngila Israele becadiyar Folostin uddá Gazar modé ze mamelagín goijjé iínoré itarar hók, tarár dec taráttu fai za foribó, eén hoiyóre ibár torfóttun leikké dé yíanoré yó zana giyé. Ar zibá niki íngila Saut Koriyar ziyán niki íngila zaga asé, yíane becadiyar íngila Israelor fúañti tákiyoré ar íngila ham ókkol gorí zadde. Ar íngila becadiyar íngila foóila Iranor fokké accíl, ar matta ziín niki Israel aiccé, Israel loiyóre ar íngila becadiyar tará fokké óiyoré ham ókkol gorí, ar íngila Israeloré modot gorí zaibo hoiyé dé yíanoré yó dahá giyé. Ar yar bade ziín niki íngila becadiyar Pakistanor fóuse ar zibá Prime Minister asé, ar íngila tarár torfóttun Iranor modé becadiyar íngila laráir airplane ókkol, dhoóñr dhoóñr mizail ókkol, ar íngila becadiyar niukiliyar ókkol Pakistane Irane, Iranor modé íngila 300 sairgúa foijjonto niukiliyar, ziín niki mizail asé, íngila modot goijjé dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Becá-becí íngila Ruáinga koumor hálot, íngila nizor decór modé zedún niki bái boináin ókkol mari félaiyé, ar ítarallá honó sinta nogorí duniyar báiyain dé ehón Folostinor uddá Iranollá becá-becí mori zargói, kiyólla hoilé Musolman dé yíanollá bóliyoré, ar nizor wotónor uzu nosái oinno decór uzu saá forer, kiyólla duniya agagura tholtholai dé yíanollá bóliyoré duniyar báiyain déttun nizor decór modé nizor hók keéngorí añára loi fariyúm. E súrotgán duniyar koumor báiyain dé zodi buzí faredde ói tákile, añára ettefakor sáte zetodin ettefak óiyoré añára Arkanor bútore góli goi no fari, etodin foijjonto añárar fisáli Mog bagi ókkol asé, yíanollá bóli añáráttu nizor decór modé wafes fíri zaite becá-becí mockil óibo dé yíanollá bóli añárar torfóttun becá-becí duniyar koumor báiyaindóre e mesejgán diya zadde, yíanoré yó cúkuriya. Ar yar bade ziín niki íngila Raciyaye Yukrainoré hámla gorédde, ér bútore becá-becí íngila aijja foijjonto, íngila 300 diyán foijjonto, ar íngila bilding ókkol furi sái ói giyé goi, ar íngila ziín niki Yukrainoré becá-becí átiyar banade zaga ókkol asé, iínoré din bodin íngila Raciyaye ar íngila taráre larái gorí aiyér, ar íngila Amerikanor kessú íngila plane ókkol Yukreinor modé ar íngila maijjé, ar ér bútore becadiyar íngila Raciyar yó íngila Yukreinor ziín niki asé, itará yó din bodin íngila hámla gorí zadde, yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar Yukreinor torfóttun becadiyar íngila Raciya loiyóre din bodin íngila guñça bosór der bosór foijjonto larái gorí aiyér dé, ér bútore becá-becí Yukreinottu hóti ódde, yíanoré saf gorí zana giyé. Aró kiyólla hoilé Yukrein hóde yián ekkán dec óileyo kintu ehón zasé Raciyaye becadiyar íngila Yukreinoré becá-becí maredde yíanollá bóli din bodin manúic ókkol rifuzi bana foredde Yukreinor modé, yíano saf gorí zana giyé. Ar zibá niki Malaysiar hókumotor zimmadar íbar torfóttun hoódde, Ruáingar babote Bangladecór uddú hát loiyóre miliyóre ar din bodin íngila Ruáinga koumoré nizor decór modé fírai doónnan becá-becí biyotor. Ar íngila zedún niki Malaysiar modé UNHCR or kard no fade asé, itaráre íngila becadiyar íngila Malaysiar hókumotor torfóttun dóra zaibou. Ar íngila hóra manúic ziín asé, ar íngila hóra fam ze tará gorér, iínoré Malaysiar hókumotor torfóttun din bodin ekcon loi zaibou dé, yíanoré yó saf gorí kiliyar goijjé, húciyar diyé. Ar íngila Malaysiar modé íngila Malaysiar ziín niki geramor ziín niki asé, itarar uldha íngila honókkan goijjé dé ói tákile, ítararé din bodin íngila tarár loi ekcon loi zaibou hoiyé dé, yíano saf gorí zana giyé. Ar zibá niki íngila Bangladecór modé Tripura RRC zibá asé, ibár torfóttun zibá niki UN or nomaindar ekzon loiyóre, ar íngila ziín niki kemor bútore eskul ókkol bondó goijjé dé, iínoré NGO r torfóttun, hedkuataror torfóttun bondó goijjé. Ar zedún niki íngila añára Bangladeci báiyain mastor ókkol asé, ítarar torfóttun dhimand gorónor zoriya Ruáinga kemor modé zedún niki eskul ókkol asé dé asé, iínor íngila bajet homanor zoriya, taráre salari mozbutor sáte ar íngila dheili di no farónor zoriya, ar íngila NGO ttún ar íngila ítararttú zoó foijjé, ar yar baade ziín niki íngila taráre íngila NGO ókkole beca diya taráre zeddúr diya foré eddúr di no faré de yíanolla bóliyoré, ar íngila bajet homonor zoriya UNHCR or torfóttun aijja ekkán kiliyar gorí statement nelaiyé de íntu zanai giyé. UNHCR hoódde zedún niki íngila kemor bútore zedún niki Ruáingga ticar ókkol asé, tará diyoré tará ham gorá foredde yíanolla bóliyoré, Bangladecóttu honó ham nái de yíanolla bóliyoré, tarár íngila salari barái diyoré tarár eskul ókkol sola foredde bóli hoiyóre, íngila UNHCR or nomaindar ekzone hoódde yíanoré sáf gorí zanai giyé. Añárar hóbor eddúr, aijja hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya, añárar YouTube channel ore subscribe gorí.